Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nasiska. Kali ini saya akan memberikan edukasi mengenai latihan nafas dalam dan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Berikut langkah-langkah latihan nafas dalam. Atur posisi duduk tegak di tepi tempat tidur. Bila tidak memungkinkan, bisa dengan posisi duduk di tempat tidur sesuai tingkat kenyamanan Anda. Letakkan tangan kanan di atas perut, tangan yang lain di atas dada. Rasakan perut bagian atas mengembang dan tulang rusuk membuka. Tarik nafas perlahan melalui hidung selama 2 detik. Tahan nafas selama 1 detik. Kemudian hembuskan nafas melalui mulut selama 2-3 detik. Lakukan ini sebanyak minimal 3 siklus. Latihan nafas dalam ini bisa dilakukan mandiri kapan saja saat Anda merasakan nyeri dan mengalami kecemasan. Langkah-langkah batuk efektif. Atur posisi duduk tegak di tepi tempat tidur atau duduk bersandar di tempat tidur sesuai kenyamanan Anda. Posisikan kedua tangan Anda secara menyilang di dada, kemudian lakukan nafas biasa. Tarik nafas perlahan lewat hidung, kemudian hembuskan lewat mulut. Lakukan sebanyak 2 kali. Kemudian lakukan tarik nafas dalam lewat hidung semaksimal mungkin. Kemudian batukkan sebanyak 2 kali secara berturut-turut. Kemudian lanjutkan dengan nafas biasa.